បាទសួស្តីមិត្តអស់គ្នាថ្ងៃនេះចង់បង្ហាញមិត្តអស់គ្នាខ្លះខ្លះនៃការប្រើប្រាស់ Excel អូខេហើយកន្លែងនេះគឺជា file menu គឺជា reason file ហើយយើងបើកមកគឺ home អញ្ចឹងវាខុសពីអ្នកដែលរៀន Microsoft Excel 2003ណាចាប់ពី2007ឡើងដល់2010 11 12 13ហ្នឹងគឺវាប្រែប្រួលអស់ហើយគឺប្លែកមែនតើអញ្ចឹងឥឡូវនេះសម័យនេះគឺសិតតែបែបនេះហើយបើសិនជាអ្នកអស់គ្នាទៅកាន់ Windows មានថា Microsoft 2003វិញគឺចប់តែម្ដងគឺតែចេះប្រើវាដោយសារយើងនេះប្រើនេះយូរហើយអញ្ចឹងវិលទៅថយទៅវិញគឺពិបាកក្នុងការប្រើមែនតើអូខេអញ្ចឹងនេះគឺការ home home មាន card មាន copy មាន format planner នេះអញ្ចឹង copy card ហ្នឹងអស់គ្នាចេះហើយប៉ុន្តែ format នេះពាក្យខ្លះអត់ស្ូវចាប់អារម្មណ៍វាទេអូខេអញ្ចឹងនេះឧទាហរណ៍ខ្ញុំ copy ឲ្យបានច្រើនជាងមកណាអូខេអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំដាក់ពណ៌លឿងដាក់ពណ៌ជាងមក feel វាណានេះហៅ feel អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បានអានេះដូចអានេះអញ្ចឹងយើងគ្រាន់ copy folder នេះមកយើងនេះអា format នេះអូខេវាមកតាមម្ដងឬក៏យើងចង់បានអានេះពណ៌នេះអញ្ចឹងយើង select លើអានេះមកហើយយើងគ្រាន់តែ format painterអញ្ចឹងរាល់រូបមន្តរាល់អ្វីទាំងអស់និយាយទៅ formula អ្វីអានេះដូចគ្នាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េច bold ឬក៏ italic ឬក៏ font យ៉ាងម៉េចគឺវានឹងចេញតាមអ្វីដែល font ទី1នេះអូខេនេះអញ្ចឹងណាយើង copy ចេញមកយើង format planner នេះអូខេ planner ហ្នឹងដាក់លើនេះអូខេវានឹង copy ឲ្យដូចគ្នាដែរបាត់គេថា clone បើសិនជាជាបច្ចេកទេសនៅក្នុង Photoshop គេថា clone អូខេឬក៏ជាមួយនៅ Windows ក៏ហៅ clone ដូចគ្នាដែរគឺវា copy ឲ្យដូចគ្នាបែបតែម្ដងអូខេហើយចំណុចនេះគឺការអត្ថបទនេះយើងប្រៀបធំតិចមកនេះអូខេនេះគឺជា align left align center align right មានអស់នេះចេះហើយគឺធម្មតានៅមាន word ដែរហើយចំណុចត្រង់នេះគឺកន្លែង align top align center ឬក៏ align bottom អូខេហើយនេះគឺ align right center left rightគេខកគ្នាណាដើម្បីចង់ឲ្យកដាគឺបែបនេះអូខេនេះចំណុចកដាណាឲ្យចង់បានកដាបើសិនជាអ្នកនរអស់គ្នាចង់ឲ្យវាប្រឆាត់ឬយ៉ាងម៉េចអ្នកនរអស់គ្នាចុចកន្លែងនេះអូខេនេះគឺប្រឆាត់ប្រហែលដូចការ៉េអីគឺចេញតាមដូចការ៉េហ្នឹងនេះ vertical បែបនេះឬក៏បែបនេះអូខេឬក៏ format align format align ហ្នឹងគឺយើងធ្វើការសំទោសបវលដោយអ្វីយើងចង់បានណានេះដូចការ៉េវាប្រហែលដូចការ៉េអូខេអានេះគឺ default សម្រាប់ស្រាប់នេះ default សម្រាប់ស្រាប់អូខេយើងចង់បានបដក flow គឺ format cell align នេះអូខេ 64% ហ្នឹងគឺបវលតាមហ្នឹងដូចគ្នាអូខេដោយសារពេលខ្លះយើងឃើញជាបែបនេះណាពេលខ្លះឃើញវាត្រង់នេះបែបនេះឬក៏បវលមកខាងនេះអូខេហើយនេះគឺជាអត្ថបទបើសិនជាអក្សរលេខនេះ1 2 3 4 5 6ចឹងមកអូខេ22 5 44 65ឬក៏ពេលណាអូខេបើចង់ចង់ឲ្យវាខ្លាយជាដុល្លារអ្នកនាងឃើញខ្លាយនេះចុច control លេខ1ឬក៏ line នេះគឺជា format line មិញហ្នឹងទៅនេះ line នេះ format cell line នេះអញ្ចឹងបើសិនជាចង់ឲ្យវាចេញដុល្លារនេះ line number នេះយកវាថាcurrency ឬ account នេះប្រហែលអូខេឬក៏ចុចខាងនេះចេញដុល្លារតែម្ដងបើសិនជាលុយរៀលអ្នកអស់ចុចកន្លែងនេះមកហើយចុច more accounting format ហើយស្វែងរកកន្លែងនេះគឺជាប្រភេទជារៀលណាលុយរៀលខ្មែរយើងចុះមានលុយផោនមានលុយកូរ៉េមានអីថៃមានបាតមានអីនេះលុយរៀលអូខេនេះលុយរៀលយើងអូខេលុយរៀលបើសិនអ្នកអស់គ្នាចង់ឲ្យលេខទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនជានេះ format មកគឺយើងសេយ៉ាងម៉េចក៏អត់ចាញ់លុយរៀលដែរញ៉ា format ចេះមកគឺមានដុល្លារឯ before វាណាតោះយើង select តែបើសិនជាយើងចង់ឲ្យលុយរៀលទៅគ្នាទាំងអស់គឺគាត់នៅប៉អានេះ format planner ហ្នឹងមកអូខេខ្លាយលុយរៀលទាំងអស់ហើយទំហំអក្សរឲ្យប៉ុនគ្នាទំហំ font ហ្នឹងអូខេហ្នឹងចេះខ្លាយនេះតោះមកទៀតមានថ្ងៃខែអូខេថ្ងៃខែឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃ1ខែ4 2019យើងឃើញកុំព្យូទ័រខ្លះគេសរសេរមកគឺមានខែមុនក
cũng thơ khác ngày môn để xa cái cái prai được trong nó client dead and line dead dead okay tại trong excel nó ấy khi khơi được cái gì client vô format này rồi cái prai keyboard control lại mùi client nhà number này okay hay dead này dead miền format bây thế nhưng sau ta quay trên trong bàn ok phải sử dụng bàn detail chứ cái chuyện detail mất cái chuyện detail này ok ô tô hoa tha dương ca được hay nè ô tô hoa ngay đọc pram khai buôn pi một buôn rồi phải một phần chế ta chọn đăng khai nâng cứ trong ngày nè dương đăng on on đăng tê chẳng sử lệnh được máu hay control lệ mùi nó control lệ mùi được có cái lại cho tới format này hay đặt ngay khai máu cứ đẹp ok click máu chơi cho nó một con rồi bàn bờ nó ngày đọc rám cứ chôm thằng ngày giờ bột ok và mình chưa thấy lại khó được tới giờ dừng cho là bị bọn đọc mà bị bọn bị bọn đọc bằng buồn chứ nhỉ trong ngày đọc rám ngày hai buồn nó trong ngày ấy chôm thằng ngày chăn đó trời ớt ngày chẳng ngày đập rám khai bốn đi bọn đồng buồn ok trời bất nhiên ngày đập bấy nó ngày đập buồn à, tật còn tật đâu ta chân em á bọn buồn rồi rồi có đã đi bọn đập hay mùi chẳng đấy đi bọn đập hay chẳng nhỉ ngày đập buồn khai buồn chẳng đập buồn khai buồn chẳng đi bọn đập hay nắng chẳng rồi thì nắng trong ngày kia tại cho nam nắng cứ trong ngày ấy trong ngày sa à tập ok ok mình tao mất tiếc cái line tại nè à web tại nè ở đây phải trả cứ ở thời chụp bài web tại nè ok đâu thì họ tha nhân sẽ nè sẽ chạy à sau nông về nè nó thử mơ xa tại ở đây những cái line nè à web tại nè chẳng việc cùng được ăn nắng mọc lại chỉ á là cái nó sao ta mùi ok và chạy về vẫn cứ lìa tập bình ok chẳng mà miền ở phía rồi ní cái này phía rồi chỉ đô la ní chỉ phía rồi ní chỉ có bia ok cắt tốn ní có thoi tốn thoi có bia ok currency nè number that sort that time function ok ni đô la hay trong ban real nhưng còn the real ok ok nhóm hai lại ni bẹp bọn năng condition conditional formatting conditional formatting nó nên nó khơi vi highlight rule generator hay năng list than between equal năng hay năng beta b ok tại vậy nhà hàng cứ nhà hàng cái lạnh khá thế ok lấy cho tới city 2 nhưng mà tha ok trong này có miền biển nắng này có miền biển nắng được kia tận o đó ok này ní ok phần năng bàn đấy rồi các đặt lấy các bàn đấy lấy sam sắp mập hơi ha sắp thành tố ha sắp sai pram cao sắp rồi ok chẳng năng bàn lại nè ai lại condition formatting nè chẳng nói sẽ lấy chẳng nói máu sẽ lấy viên á sẽ lấy column sẽ lấy column anh ấy column anh ấy sẽ lấy row ok anh ấy hay select cell mỗi mỗi hai cell cái column nhưng select column thế em cho biết formatting nè conditional formatting nè chẳng nhầm vô highlight tool nè highlight cell rule greater than nó mới tha thông chiếng của mà được khó khăn như nè ok ô thọ tha greater than ở 30 nó có một hơi ok khéo bị lệ nó là được gọi cả việc design nhỉ
Okay, can be designed with format đây tận đó. Okay, ưu tiểu hòa nữa. Tâm mà tiết miên biệt tha less than. Less than học sập. Nên tha cao học sập bia nó chanh phô bọc xên. Less than mà rồi. Cứ tận ổ năng hai phô khổ mà rồi nè. Okay. Yeah. Thì ai đã feel. Okay, feel. Viên chanh feel. Less than mà rồi. Less than xam sập. Less than ha sập. Ok. Đó, to tiếp. Less than ấy chấm nguồn lệch. Nó đi lên chấm nguồn lệch. Ủa đó là Chrome 50. Nè, less than 50 thì đến chênh bộ ấy. Less than 50. Ok. Ủa chạp cho so một đài ná. Mà xin chính là nó hơi đặt tờ lê chế. Cứ format tờ lê cho ba này. Mà dạ so thì nít còn trong mà hai nó khá nìa. Hãy bitfin. Bitfin chúng nó bị bảo mạng tới bảo mạng. Ủa thôi thì nó bị đọc tới 20. Chế chúng nó bị đọc tới 20. Nhưng bây giờ bảo hành bố qua tầm đường. Rồi có chúng nó bị đọc tới 30. Bây giờ chặt là 30. Đó có rộng đọc tới. Ủa thôi thì nó hơi nắng. Nhưng mà xe lê đọc bì. Ok bị chặt được nìa ổn. Thì đọc. Pay nè sam pi được cái pay bay mà pay đập ram đập bấm pal ok ní ai chờ lo trong mắt tiếc bẹp bòn between nè chờ lo nó chờ lo pin na tên na chẳng pi về lịch mui tật lơ lệ pay ram nè về lịch mui pay ram chẳng cái nào mà pay ram năng sam sập ok sam sập đại á để mỗi mỗi tập sam sập phải pram để học sam sập học tập tam đi nhá sam mỗi sam sập ok bị chọc nữa lệch mỗi từ sam pi lệch mỗi từ mà phải bấm bay nhỉ bấm mà đã lại sam số lên bảy hả ai yang clear format វិញ ស្រួល តែ ណា គាត់ ចុច លើ វា ហើយ យើង clear rule នេះ cool clear rule okay ហើយ យើង format ដល់ ទៀត មក យើង ឃើញ វា ខុស គ្នា អត់ between 1 ទៅ 35 នេះ 1 ទៅ 31 28 okay មាន ភ្ជាប់ rule 1 យើង ផ្ដាច់ ហើយ okay bạn bọn equal nè equal equal nâng dương ai đặt tha ở tập ram anh con tôi phải tập ram nhỉ nè anh sang với chụp cho mùi nâng ở formula giờ cha cho dương ai clear với chào tới clear rồi chào hay dương ai chơi làm thứ bán rồi bạn bọn mình ở đây nữa lấy đậm pal chẳng lấy đậm pal nó bị chạp và xin chỉ lấy mãn lấy phơi miền phơi của mãn miền phơi pí ok lấy nhóm anh chơi chưa đây thêm để chưa so nhưng mà đòn ok đã cái nạn thả cái pon nó vay máu bị trong tiệm nhẹ đô la nè chẳng rò tiệm đô la được ở miền select po thằng nó nè po nó như ai lại custom format nè ai bị phê lên po lướng font bia font ấy các bạn đó nè nhẹ bold strict được cầm mạnh nhỉ, ok. Hãy color po với po blue. Hãy đọc strict line chứ. Number of the field, ok. Pattern, nhỉ. Ok. Chẳng khơi nhỏ này khơi, cứ viết pattern trên tay một đòn nữa. Nhỉ, tre tre chẳng. U tho tha khơi nhạc lá ghê xây tới viết đạo po nhỉ. Gray. Mặt bán rõ, vùng cho formula đi. Đạt bàn, chúng ta đi đạt bàn thì workshop formula mau bị lơ đưa rút vào môn hao vậy.
chẳng đâu pua gọt bàn đấy nè đâu pua gọt bàn gọt bàn đây rồi ai tranh pa đô la nắng cứ tranh pua nên tao hay format nắng bạn nè ok hay anh đã man tiết bẹp pua nâng ở cái equal nắng à so nè design ok design sẽ tôi gọt bàn thông gọt bàn nè ok chạm chạm hay pattern pattern tranh trắng hay font này đã bold bộ italic các bạn này được gọi font boy ấy và lương blue ok đồ bò khó thì ai đồ bàn bằng với nhẹ font color black với các bạn ấy. Hay fill đặt đồ fill tập sáng các bạn ok bên trên tập sáng nhẹ ok chắc ai tập đẹp ba nắng đi dán không có lầm nắng cứ tranh màn trang là ngon á bà sẽ design khó nè là design chẳng bị áp chạp thì nè tôi design nhân ngồi hai chỉ ấn tôi bị trừ ok format nhưng hai vẹp bọn mới chết vẹp bọn format table nè hay còn format table này. Ok nè format table mình pour mình ấy bài thế nó ngỡ sơ pra thế ok nhầm bài 20 tiết bẹp bọn nâng tích nấy bẹp bọn nâng nè lại nhờ format nè ok anh ấy cứ chia công phu râu này hai nhá và sẽ như dương trong bàn tiên nhuận nè tiên nhuận nè của bố ni đã smart nè đề nè nè trời sẽ rẽ mưu tao bị thở cái này ọt rồi sẽ smart nè ọt chẳng chẳng mà sân nhỏ nè khó sẽ lấy chế mối màu khả lâm mối hai cho format hai ai biết đọc RAM chẳng rõ công phố đọc RAM sma hay tăng ổ ai biết hà sập chẳng công phố tăng ổ hà sập sma cái này ok nghe mình tên anh đô vinh à lớp bẹp bọn nâng ở đi hiệp đồ vịt nịa ai biết sma cái này nó hình thấy quý sở đây ổ thả này màn đọc bầy anh ấy tiết đọc bầy ok nè đọc bầy thì cho em đọc bầy vì khó tích tui tại nó hình thấy lệch chơi máu hay còn là chọn lại format hay là biệt thả auto này column width anh ấy auto fit hay gì nè auto tự vẽ vô năng là so cầm đặt nang cầm bùn á bị chập auto một tự cái anh ấy vẫn đó nè anh ấy thấy đập lên điện cho tới vì nó chập vô tam tổng hợp mà so nè ok nãy thế tôi cầm nốt tí tăng nè môi tầm hôm nè môi nè tầm hôm viết là ta đọc pi nít tụ đọc pi chắc nó lấy còn sợi chơi máu khả lâm phân năng chắc hay dụ viết hà tha khả lâm viết năng ai đọc pi ok chắc khả lâm viết năng đọc pi smart thì tặng ở ok nghe số anh ấy auto fit fit nó bị auto mà tịnh mà vẽ vòi nó fit cho môi là tập bọt riêng mình tầm hôm đọc pi được rồi tầm hôm đọc môi ấy cứ việc automatic nhé ok cái này mình thả lock sheet nó hay cho biết thả lock sheet protect sheet nó mới thả gì nè nó cho lock sheet đi cháo nữa cụ thò này ở trong bạc sheet một tỷ bảy gì delete sheet nước bàn ok bà đây lấy nhóm cho cả lock để tổng tốt chuyện này đang có bán này có bán nhỉ protect sheet ok chẳng là select lock cell select unlock cell mình hãy make lock cell là cứ bắt ai lục được gọi ai rút mù thế nào đúng không chẳng là password 1 tỷ 7 4 5 và mùi ok 1 tỷ 7 4 5 và mùi ok nè delete hot bàn thì bắt ta nè sẽ hot bàn thì nè xích năng ai kê đâu được gọi ai kê lục hot bàn này và lúc bye bye bạn đấy hẳn đùa với bạn thì lại sẽ là sẽ là đừng lúc hết tay bạn hơi mệt học này ơi chẳng thương mệt bật đó bảo bạn sẽ bị bạn tập bệnh bạn hay thương mệt bị chạy năng vô bệnh bạn tập bạn hay tình lịch sinh tập bạn này dương ở bạn sẽ chân thơ mệnh dùng một bàn ăn đô gọt bàn đây ăn đô
អស់តែម្ដងរីដូទៅវិញបានតែប៉ុណ្្នឹងទេចឹងធ្វើមួយទៀតគេហៅថា lock មួយទៀតគឺអានេះ lock cell okay lock cell តែអមេរិកឡើងទេនេះយើងត្រូវបន្ថែមមួយទៀតគឺបន្ថែម sheetបន្ថែមស៊ីតនឹងឲ្យគេលុបឬក៏ឲ្យអត់នេះផ្នែកនេះឲ្យគេលុប delete ឬក៏អីណា protect វាមិន protect នឹង protect delete delete អី format select unlock lock cell ណាបាយក៏អាចកែនេះបានអាចលុបអានោះបានអានឡុកមកវិញអូខេប្រតិកដែលលិខិតកលំអេឌីតinsert យើង select ទាំងអស់បិទទាំងអស់តាមមានអីកើតឡើងបិទទាំងអស់ password 123456 okay protect 123 123ลบบานយើង selfโอเคខ្ញុំបិទចោលខ្ញុំបើកមកវិញមិនដែរលុបបិទទាំងអស់អញ្ចឹងអានេះករណីឯកសារយើងសំខាន់អត់ឲ្យគេដូរលេខឬក៏អត់ឲ្យគេធ្វើអីណាដូចជា quotation អីបើសិនយើងសញ្ញា Excel ឲ្យគេច្រឡំសញ្ញា Excel ឲ្យគេគេចង់កែចង់អីក៏គឺអត់បានទេដែលយើងអត់បាន lock គឺវាកែអីបានកែតែមួយលេខក៏យើងអត់ដឹងដែរអញ្ចឹងដែលយើងអ្នកនេះគឺត្រូវ unlock វិញណា unlock នេះ un right click un បើសិនជាគេ lock delete បានអូខេបិទចោលបើកមកវិញតោះឥឡូវយើងធ្វើការរូបរូបមុនមួយពាក់ព័ន្ធនឹងprotect អានេះយើង and protect វិញយើង save បានធម្មតាបាទឥឡូវយើងធ្វើការ lock ជាមួយនឹង sheet តែម្ដងណាអានេះ lock cell ក្នុង excel ទេអត់ឲ្យលុបអត់ឲ្យសរសេរអត់ឲ្យថែមទេបាទឥឡូវយើងធ្វើការ lock sheet នេះអូខេ lock sheet ណា lock វាមិនបាត់ទាំងអស់ delete bye bye បាត់ហើយ delete fit គឺបាត់ unlock okay ត្នាបាត់ហើយបិទឈិតដកចេញនេះបានលុបបានណាតោះធ្វើម៉េចលុបអត់បានលុបអត់បានធ្វើម៉េចបិទវាកុំឲ្យលុបបានគេលុបបានលុបបានអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យគេសែលទៅវិញទៅបានបាត់តែម្ដងយើងបើកម្ដងទៀតបាត់អូខេ
โอเคអញ្ចឹង complete តាមដានវីដេអូបន្តពាក់ព័ន្ធនឹងការ protect ship โอเคបាយបាយ